Hello Bob, Sonny yma. Hedwi dwi in Caerdydd efo Iestyn. Helo. Croeso i'm Llanel. Croeso i Gaerdydd. Diolch yn fawr. Iestyn, fedri di dwy withau amdano ti? Iestyn dwi. Dwi'n byw yng Nghaerdydd ers 20 mlynedd. Dwi'n dod o Bontypridd yn wreiddiol. Da iawn. Sy'n dim ond 12 milltir lan y ffordd. Ond symudais i Gaerdydd oherwydd roedd gymaint mwy o siaradwyr Cymraeg boedran i yn byw yno. Ac pobl wedi symud o wahanol lefydd yng Nghymru i fyw yng Nghaerdydd ar ôl bod yn y brifysgol. Ac a roedd mwy o swyddi yng Nghaerdydd. Ac felly Caerdydd oedd y lle i fod. Dwi dal yn byw yma. Iestyn, fedri di dwy withau am di brofiad di o ran iaith Cymraeg. Pan oedd ti'n blentyn? Cefais fy magu ym Mhontypridd ac mewn teulu ddwyieithog. Roedd fy mam yn siarad Cymraeg, roedd hi'n dod o Flaenau Ffestiniog yn y gogledd. Felly roedd hi'n siarad gyda acen gogleddol. Acen gogledd? Dwi'n hoffi acen gogledd. Ac ond roedd fy nhad yn dod o Gaerdydd a doedd e ddim yn siarad Cymraeg. Felly, ond roedden ni yn siarad Cymraeg gyda mam a siarad Cymraeg gyda fy chwaer a fy ddau frawd. Ond pan oedd dad o gwmpas, byddwn ni i gyd yn siarad Saesneg fel teulu. A pan byddwn ni'n cael bwyd o gwmpas y bwrdd, byddwn ni'n siarad Saesneg oherwydd doedd dad ddim yn deall. Felly roedden ni'n deulu ddwyieithog. Ond mwy Cymraeg na Saesneg. Pan oeddwn ni yn fy arddegau, roedden ni'n hoff iawn o fiwsig Cymraeg 90au. Ac fy hoff grŵp oedd Fuck Off i Pawb. A hefyd roedd grwpiau fel y Cyrff, Gawky Psychotic Monkey, a Rhan-Drefn. A roedd gymaint o bandiau gwych o gwmpas. Ac yng Nghaerdydd roedd bandiau fel Hanner Pay, U-Tant, a Crumblers. Ac roedden ni ym Mhontypridd, roedden ni'n edrych, hoff iawn o fynd i Clwfio'r Bach, y clwb Gymraeg yng Nghaerdydd, a wedyn mynd i gigs a gwylio y bandiau hyn yn canu Gymraeg ac roedden dangos ochr arall i'r iaith Gymraeg. Gwych. Ochr cyfoes a ifanc a fresh. A mae music Cymraeg yn gryf, dal i fod yn gryf heddiw. Roeddwn ni ar fy chwarae mewn band fy hun. Cefnogon ni Super Furry Animals, grŵp yn y Eisteddfod Abergele yn 1995. Iestyn, pam penderfynais ti symud o Bontypridd i Gaerdydd? Roeddwn ni wedi bod yn Prifysgol Aberystwyth ac roedd nifer o ffrindiau wedi symud o Bontypridd. Felly roeddwn ni eisiau ffrindiau newydd a byw yn y ddinas fawr. Ond hoffwn ni fynd nôl i fyw ym Mhontypridd pan ydw i'n hun.
achos dwi'n hoff o Bontypridd, ond roedd fy mhartner i ddim eisiau symud yn ôl, felly roedd rhaid i fi aros fan hyn. Wyt ti'n hoffi Caerdydd? Ydw, fi wrth fy modd yng Nghaerdydd. Okay. Mwy na Pontypridd? Mae gymaint o fodlwm Cymraeg yn Nghaerdydd. Wel, roedd arfer bod Tafarn y Mochyn Du oedd yn darn Gymraeg. Ac roedd pawb yn siarad Cymraeg yno. Da iawn, da iawn. Ac, ond mae dal clybiau chwaraeon Cymraeg yng Nghaerdydd. A dwi'n canu mewn cwr meibion Cymraeg. O, waw, da iawn. Yng Nghaerdydd. Ac felly mae yna cymdeithasau Cymraeg. Dwi hefyd yn mynd i capel Gymraeg. Capel Cymraeg, o. Yng Nghaerdydd. O, ie. Felly, mae digon o gyfleoedd i gymdeithasu yn Gymraeg. Fedri di sôn am ucyd o capel Cymraeg? Rydw i'n aelod o Gapel Sardis. Capel Annibynwyr sydd wedi bod yn gwasanaethu ers dros 100 mlynedd. Mae'n gapel bywiog iawn. Mae wastad yn llawn a mae'n gapel cymdeithasol iawn. Felly mynd i glywed pawb yn siarad Cymraeg. O, da iawn, da iawn. Does dim Saesneg. Dim Saesneg? Dim Saesneg. Mae'n hollol wych. Mae'r pregethwr Evan Morgan. Mae'n pregethwr arbennig iawn. Mae'n gallu dal cynulleidfa gyda'i oedfa. Ond dwi wrth fy modd yn canu rymynau Cymraeg yn y capel. Mae'r pregethwr yn dathlu 25 mlynedd ar ddydd Sul. Ers iddo fe bod yn weinidog yn Capel Salem. Iestyn, ti'n cynorthrio cyhoeddi dinesu papur pobl Caerdydd a ffro. Dim ma? Ie, y dynesydd yw papur bro hynaf yng Nghymru. Dechreuodd e yn 1972. Da ni'n cyhoeddi 400 o copi ar gyfer gwerthu mewn siopau. Mae'n cael ei ddosbarthu mewn capeli a ysgolion. Iestyn, effo dim ond 10% o bobl yn Caerdydd sy'n medru Cymraeg. Beth ydy anawsterau heriau wythyhybu dinesu yn y brifddinas? Sut medru di oresgyn anawsterau hynny? Mae'r dinesydd fel llawer o papurau bro gyda cynulleidfa hun. Felly mae her mawr i pelio at pobl iau. Felly, dyn ni'n ceisio hyrwyddo dinesydd ar y cyfryngau cymdeithasol. Mae ganddo ni gyfrif X neu Twitter. A mae ganddo ni 2,000 o ddilynwyr. Felly mae diddordeb yno yn y papur bro. Ond felly mae llawer o bobl ddim yn prynu y dinesydd, ond maen nhw'n dangos diddordeb yn y traddodiad a papur bro Caerdydd. Dyn ni'n ceisio cael cynnwys mwy perthnasol a chyfoes. Ac mae Lowry Half Cook yn adolygu tai bwyta. Tai bwyta yng Nghaerdydd. O, da iawn, da iawn. A wedyn, mae yna golofn chwaraeon hefyd ar y cefn.
ar gyfer yr holl clipiau Cymraeg sydd yng Nghaerdydd. Hefyd, rydyn ni wedi cyflwyno system tanysgrifio trwy Apple Pay, neu tanysgrifio ar-lein. A felly gyda clic o ffôn, mae'n bosib tanysgrifio mewn chwinciad i'r dinesydd. Felly mae'n mor hawdd, felly i fynd ati i tanysgrifio. Does dim esgus gan neb nawr. A mae'n bwysig cefnogi papur bro hynaf yng Nghymru. Wel, gyda 17% o poblogaeth Caerdydd yn siarad Cymraeg, mae'n her apelio at siarad Cymraeg i gyd. Ac felly, mae'r papur bro yn cael ei wneud yn wirfoddol. Dyn ni ddim yn cael ei talu. Felly, mae'n sialens cael pobl i helpu ar y pwyllgor. Rydyn ni hefyd yn ceisio denu hysbysebwyr i'r papur, ond mae'n sialens cael pobl i talu am hysbyseb, oherwydd maen nhw'n gallu gwneud am ddim ar y cyfryngau cymdeithasol. Mae'n bwysig bod mae'r dinesydd yn eitha traddodiadol, ond mae'n cynnal traddodiad capeli a traddodiad cymdeithas Gymraeg Caerdydd. Ac mae un o'r colomwyr, Gwilym Roberts, mae'n yn ei 90au. Mae dal yn sgrifennu colom bob mis. Da iawn. Mae'r dinesydd yn rhan o rwydwaith ar draws Cymru o papurau bro. Ddechreuodd yn y 1970au. Ac ond mae angen mwy o pobl ifanc nawr i cymryd drosodd a cadw'r papurau i fynd. Iestyn, wyt ti isio i Gymraeg dod yn iaith fwyafrif yn Cymru? Pham? Ydw, wrth gwrs, mae pawb eisiau i'r iaith Gymraeg ffynnu a bod iaith. Mae pawb yn siarad ar y stryd, ond breuddwyd yw oherwydd ni'n byw jyst nesaf i Loegr, a mae Saesneg yn killer language. Yn un o'r killer languages fel Sbaeneg a Ffrangeg a prif ieithoedd y byd. A wedyn mae'r ieithoedd llai yn cael ei canseilio ac cael ei bwlian yn ffordd gan y killer languages. Dwi'n credu os ydy'r iaith Gymraeg am ffynnu ac goroesi, mae angen i bobl roi'r iaith Gymraeg ar y brig. Ac dwi'n credu weithiau mae arian ac gyrfa ac ennill gemau pêl-droed a weithiau mae pethau fel yna yn cael mwy o sylw na'r iaith Gymraeg. Ac mae angen reset, dwi'n credu. Oherwydd mae lot o pethau just ddim yn llwyddiannus o ran trosglwyddo'r Gymraeg i'r genhedlaeth nesaf. Ond mae'n frwydr i siarad Cymraeg heddiw. Mae angen i bawb gwisgo bathodyn iaith. Felly os ni'n gweld pobl gyda bathodyn iaith, ni'n gallu siarad Cymraeg gyda nhw. Mae pethau, a just rhaid i ni cadw'r iaith Gymraeg yn iaith bob dydd. A wedyn, falle bydd gobeithio bydd parhau am blynyddoedd i ddod.
Wyt ti'n poeni am y diffodd o iaith Cymraeg yn Cymru? Mae'r iaith Gymraeg yn y de wedi crebachu yn ofnadwy, a dwi'n meddwl gall yr iaith Gymraeg bod fel y Gwyddelig, lle mae miliwn o siaradwyr wedi restru yn siarad Gwyddelig, ond does braidd neb yn siarad Gwyddelig gyda'i gilydd. Ie, ar y stryd? No, dwi ddim yn clywed Gwyddeleg ar y stryd. Na. O, chi ddim yn clywed Cymraeg ar y stryd yng Nghaerdydd, ond chi yn clywed Gymraeg ar y stryd yn Caernarfon. Yn union. A rai llefydd yn y gogledd. Ond mae eisiau cadw y llefydd hyn. Oherwydd dyna pwrpas iaith yw i iaith bob dydd sydd yn cael ei siarad yn siriol. Ie, mae Lerpwl yn gymhariaeth eitha diddorol, achos wrth gwrs roedd nifer o pobl o'r gogledd wedi symud i fyw y Lerpwl, a roedd tua 200,000 o siaradwyr Cymraeg yn Lerpwl ar un adeg. 200,000? 200,000. Llawer o bobl. Llawer iawn o bobl. Ie. Ac wrth gwrs mae acen Lerpwl. Ie, Sgafs. Ie, Sgafs. Mae yna twang Cymraeg yn yr acen. Felly, ond oedd dwi'n credu roedd 30 aelwyd yr urdd yn Lerpwl. A wrth gwrs, yng Nghaerdydd, does dim llawer o aelwydydd yr urdd yng Nghaerdydd, sy'n drueni dwi'n meddwl, achos maen nhw'n llefydd lle mae pobl ifanc yn gallu cymdeithasu yn Gymraeg. Dwi'n credu, faint o bobl sydd yn siarad Cymraeg yn Lerpwl heddiw, 30 falle. Felly mae rhaid i ni fod yn ofalus yn Nghaerdydd, ac mae llawer o bobl yn dweud bod yr iaith Gymraeg yn ffynnu yma, ond ydy'r iaith yn cael ei drosglwyddo yn iawn i'r genhedlaeth nesaf. Achos bod nifer o siaradwyr Cymraeg ar hyn o bryd, gallai fe fod y Lerpwl nesaf. Lerpwl nesaf. Os licio di. Felly, wyt ti'n poeni yn ffawr am diffodd o iaith yn ne Cymru? Rwy wedi gweld yr iaith yn diflannu o llygaid. Diflannu ar y stryd? Diflannu ar... Ie, dwi'n gweld rai cymunedau sydd wedi Saesnigeiddio. A dwi yn poeni, herwydd dwi'n dod o pentref yn Cilfynydd, a roedd arfer bod yn bentref Cymraeg ym Mhontypridd, ond pan roeddwn ni'n cael magu yno, doedd ddim yn siarad Cymraeg. Ar wahân i'n teulu ni. Felly, ond roedd arfer bod 8 capel Gymraeg yng Nghilfynydd. Felly mae'r iaith Gymraeg gallu cael ei cholli mewn cenhedlaeth. Ac mae ganddo ni gyd fel, yn fy marn ni, fel Cymru Cymraeg dyletswydd i drosglwyddo'r iaith, ond weithiau mae'r systemau yn cael yn y ffordd. Felly, wyt ti'n siomedig gan gostyngiad siaradwr Cymraeg yn Cymru? Dwi yn siomedig, ond ar yr un pryd, dwi'n meddwl mae'n reality check. Dwi'n credu mae angen i ni dechrau deffro a dechrau cael sgyrsiau falle mwy onest gyda'n gilydd i weld beth sydd yn gweithio o ran trosglwyddo'r Gymraeg a beth sydd ddim. A beth yw'r pam ydyn ni'n parhau gyda pethau sydd
sydd yn newidio'r iaith. Ond mae cadw iaith yn fyw yn waith caled. Ond mae'n werth ymladd drosodd, oherwydd mae pobl yn ymladd dros yr amgylchedd. A i fi, mae'r iaith Gymraeg yn bwysicach i fi na'r amgylchedd. Felly, dwi'n meddwl os oedd pawb sy'n poeni am yr amgylchedd yn poeni gymaint am yr iaith Gymraeg, falle byddai'r iaith mewn sefyllfa gwell. Os mae pobl yn dechrau cwestiynu pethau mwy a falle cwyno, falle bydd pethau yn gwella. Estyn, diolch yn fawr am ffordd efo fi heddiw am diffodd o iaith Cymraeg. Wel, da iawn ti am ddysgu Cymraeg. O, diolch. Dy Gymraeg di'n wych. Na. Ydy. Mae eisiau mwy o bobl fel ti. Diolch. I ddysgu Cymraeg a bydd yr iaith yn ffynnu. A byddwn ni yma o hyd. Emwn gwahodd iaith Cymraeg.